Ngunyan, Biyernes Santo, selebrasyon kan pasyon kan kagurangnan. Maluhod po ang gabos. Matindog po kita. Kagurangnan, girumdumaan sa imong mga pagkaherak, asin pakabanalaan sa imong mga nasasangkuban sa imong danay na pagbantay, na para sa inda, tinugdas ni Kristo sa imong aki ang misteryo Pascual, huli kan pagpabulos niya nin dugo. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na parte, liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya mauswag ang sakong surugoon, iitaas, itutuon asin malangkaw na maray. Siring na nangirhat sa panhinayang sa iya ang dakol, tanaraot ang sa iyang itsura, bako na sa tao, asinan sa iyang anyo, bako na sa akin ni Adan. Siring man, matutulala sa iya ang dakol na nasyon, unong sa iya titikomon kan mga hadi an sa iya mga nguso. Taandai isinasaysay sa inda, mahihiling ninda. Asin anda ininda nadangog, masasabotan. Si Isay ang nagtubod sa samong nadangog. Ang takyag kan kagurangnan, ki Isay nahayag. Tanagtalubo siya siring sa supang sa atubang niya, asin siring sa gamot sa alang nadaga. Mayo siya nin kagayonan, asin mayo siya nin kahamahalan. Tanganing hilingon ta siya, mayo nin itsura, tanganing mauton ta siya. Hinamak, asin pinabayaan nin mga tao. Lalaki nin pagsakit, tuod sa pagtios, asin siring sa saro na sa atubang, tinatahuban ang nalawgon. Hinamak, asin da ita lamang sinalingguyan. Ngunyan, an sa tong mga kahilangan, an pinapasa niya, asin an sa tong mga kakulugan, an tinitios. Kita, sa paghunata, siya pinasakitan. Hinampak ang Diyos, asin pinakumbaba. Alagad siya, linugad kan sa tong kasumbikalan. Rinunot, unong kan sa tong mga sala. Anhulit kan sa tong katuninongan, yaon sa iya. Asinan sa iyang lugad na umayan kita. Gabos kita siring sa karnero, nagkaragalag, ang lambang saro,
naglawigaw sa diring dalan, asin sa iya pinabagsak kan kagurangnan, ang sala niya to gabos. Dinaguso siya, nagpakumbaba, dahi niya binukaan sa iyang mga nguso, siring sa kordero na dinadara na sa bunuan, asin siring sa karnero na sa atubang kan paragunting, daing girong. Dahi siya buminakakan nguso. Hinurasa asin hinukuman siya asin kinua. Sa iyang mga kapanahonan, si Isay ang nakilabot. Tatinaras siya sa daga ng mga may buhay. Unong kan pagsumbikal kan sa kong banwaan, hinampak siya sagkod na magadan. Tinauban siya nin lulubngan kay iba kan mga tampalasan, asin kan pansyon kay iba kan mayaman. Minsan na nga ni mayo siyang ginibong kadahasan, asin mayo nindaya sa iyang nguso. Alagad ang kagurangnan, namoy ang runuton siya sa kaluyahan. Kung isakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahihiling niya ang kapag-arakian. Papahalawigon ang panahon, asin ang buot kan kagurangnan, mauswag sa iyang kamot. Sa pagpagalkan sa iyang kalag, susurugon ang dakol, asinan sa indang mga sala, siya ang mapaksan. Kaya, hihirasan ko siya nin kagadanan, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihiras sa mga sinamsam. Hulita ipinaubaya niya sa kagadanan ang sa iyang kalag, asin sa kaiba kan mga masumbikal siya ibinilang. Hulita siya, nagpapaksan kan kasalan kan dakol, asin nagpapamaybi para sa mga masumbikal. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako nagpaili. Day ako mapasupog no arinman, hulikan sa imong kasuripotan, ligtasan ako. Sa imo kagurangnan, ako nagpaili. Day ako mapasupog no arinman, hulikan sa imong kasuripotan, ligtasan ako. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sa kong espiritu. Tinubos mo ako kagurangnan. Diyos nin katotoohan. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa gabos na naguhurasa sa ko, nagi akong tuya-tuyaon. Sa kataraid ko urog na, asin bagay na ikinakatakig kan mga kamidbid. Ang mga nakakahiling sa ko sa luwas, naglulupad harayo sa ko. Nalingawa na ako kan puso, siring sa mga gadan. Siring na ako sa paasang gamit. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Alagad ako nagtiwala sa imo, kagurangnan, nagsabi ako, Diyos ko ika, nasa kamot mo ang sa kong mga panahon, agawa ako sa kamot kan sa kong mga kaiwal, asin kan mga naglalamag sa ko. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa imong surugoon. Ligtasan ako, hulikan sa imong karahayan.
Namosa sa imong kamot, ininudulot ko man sa kong espiritu. Magkusog kamo, mag-isog ang sa indong puso, kamugabos na nagahalat sa kagurangnan. Namosa sa imong kamot, ininudulot ko man sa kong espiritu. Sa ikaduwang babasahon, pinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alagad ninhulita siya mapakumbabang kuminuyog sa kabuotan ng Diyos. Inako niya ang kasakitan asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan asin kapanoan nin buhay. Huli kaini si Kristo, iyo ang satuyang halangkaw na padi, na tagapag-ultanan niyato sa satong Ama sa langit. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya igwanin dakulang puon na padi na nakabagtas sa langit, si Jesus, ang aki kan Diyos, mga potan kita sa satong paghayag nin pagtubod. Tamayo kita nin puon na padi na daitataw maki dumamay sa satong kaluyahan, kundi sarong sinugutan siring sa to, sa gabos na bagay, mayo sa nanin kasalan. Kaya madulo kita, masarigan buot sa trono nin grasya, tanganing makamtan taan pagkaherak, asin makuha ang grasya para sa napapanahon na tabang. Kan mga aldaw, kan pagkabuhay niya sa daga, nagdulot siya sa makusog na tangis asin luha, nin mga pangadji asin pakimaherak sa makakaligtas sa iya sa kagadanan. Asin hinimati siya huli sa iyang pagsasabanan. Bagaman aki, nakanood siya na magkuyog sa iyang mga tinios, na lubos naging siyang dahilan nin kaligtasan, na daing kasaguran sa gabos na nagkuyog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Si Kristo nagpakumbaba huli sa to. Kagadanan tumang sa krus, kaya initaas siya ni Diyos, asin pinawalin ngaran, na uroki sa gabos ng Pasyon ni Jesucristo na satong kagurangnan, susog ki San Juan. Pagkasabi kaini, sa Jesus nagluwas kaibaan sa iyang mga disipulos, sa ibong kang Wadi Kidron, kung sain igwang tatamnan. Duman luminaog siya, asin ang sa iyang mga disipulos. Ang lugar araman ni Judas na pasaluib sa iya. Huli tadayaday na pinadagos duman si Jesus kaiba kan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon asin mga tawuhan kan mga puon na padi sa ka mga Fariseyo, nagduman may mga karaba, mga lampara asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos na mangyayari sa iya, luminuwas asin ang sabi sa inda. Sisay ang hinahanap nindo. Sinimbag siya, Si Jesus na Nazareno. ang sabi sa inda. Ako. Nakatindog si Judas na pasaluib sa iya, kaiba ninda. Kan nagsabi siya sa inda, ako, nagsibog sinda sa hudyan asin naglukmo sa daga. Giraray naghapot sa inda. Sisay ang hinahanap nindo. Simbag ninda. Si Jesus Nazareno. Nagsimbag si Jesus. Sinabi ko na sa indo na ako. Kung ako ang hinahanap nindo, pabayai ini na magharali. Tanganing mautob ang tataramo na sinabi niya kaito. Ang mga tinaomos ako dai ko winara, misaro sa sainda. Si Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini asin tinaga ang surugoon kan puon na padi.
Pinalong ang sa iyang tuong talinga, ang ngaran kan surugoon Malco, nagsabi si Jesus ki Pedro. Sarungan an minasbad, an kalis na itinaw sako kan ama, dai ko iinumon. Dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna asin kan mga tawuhan kan mga Hudiyo. Ginapos asin binarango na ki Anas, taini panugangan ni Caifas, puon na padi kan taon na ito. Si Caifas, iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. Sayod panaan saro katawo magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asinin sa Roma na disipulo. Ang disipulong ito, midbid kan poon na padi, asin suminabay kay Jesus, paglaog sa looban kan poon na padi. Alagad si Pedro nagpawalat sa tungod kan pintuan sa luwas. Kaya nagluwas itong sa Roma na disipulo na midbid kan poon na padi. Kinaolay ang portera asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi ki Pedro kan uripon na portera. Bakong ika sa ruman sa mga disipulos kan tawong iyan? Ang sabi niya, Bako ako. huli tamalipot, ang mga surugoon asin mga bantay nagpalaad nin kalayo, tanganing makapaimbong sinda. Si Pedro yaon manduman, nakatindog asin nagpaimbong kaibahan ninda. Ituon ang mga surugoon asin ang mga tawohan sa may inaamak nindang bagang uring, huli tamalipoton, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda asin nagpaimbong man. Ang poon na padi huminapot kay Jesus dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katokdoan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinakban, danay akong nagtukdo sa sinagoga asin sa templo, na tinitipunan kan gabos na mga Hudiyo. Sa hilom, mayo akong tinaram na anuman. Ano ta ako ang hinahapot mo? Haputa ang makanakadangog kung ano ang itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano ang mga sinabi ko. Pagkasabi niya kaini, saro sa tawuhan na yaon duman sinampaling si Jesus na ansabi. Siring ka nagsisimbag sa poon na padi? Sinimbag siya ni Jesus. Kung salaan sa kong pagkataram, pahilngan ang sala. Alagad kung tama, no ta kinukulgan mo ako. Nagagapos siyang ipinadara ni Anas kay Caifas ang poon na padi. Ituon si Simon Pedro, nakatindog asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. Bakong ika sa ruman kan mga disipulos? Nagbigar siya asin nagsabi. Bako ako. Ang sabi kan saro sa mga surugoon kan poon na padi, na pinsan kan pinalongan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling taka sa tatamnan kay iba niya? Giraray nagnigar si Pedro, asin tulos may manok na tuminuraok. Dinara si Jesus sa pretoryo, hali ki Caifas, amay pangmaray. Daisinda luminaog sa pretoryo, tanganing dai madigtaan, kundi makakan kan Pasko. Kaya luminuwas si Pilato, duminulok sa inda asin suminabi. Anong sumbong ang daranindo laban sa taong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako iyan para gibunin maraot, dahil mikuta siya sa imo ipinaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato. Bahala ka mo sa iya. Susug sa indong lay hukuman nindo siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo. Bawal sa mo ang pagadan ki isay man. Tanganing mautob ang tataramon ni Jesus. Itong sinabi niya sa pagpasabot kung anong kagadanan siya magagadan. Luminaog giraray sa pretoryo si Pilato. Inapod si Jesus asin sinabihan. Ika ang hadi kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinaram iyan, o sinabihan kanin iba dapit sako? Nagsimbag si Pilato. Ako, Hudiyo, ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin ka mga puon na padi. Ano ang ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. Ang sakuyang pagkahadi, bakong gikan sa kinakban na ini. Kung gikan sa kinakban na ini, ang sakuyang pagkahadi, ang sakuyang mga tawuhan, nakikilaban na kuta. Tanganing dai ako ipaubaya sa mga Hudiyo. Ngunyan, ang pagkahadi ko, bako tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring hadi ka, Nagsimbag si Jesus. Ika nagtataram, hadi ako. Huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinakban, tanganing magsaksi sa katotoohan.
Ang gabos na makikatotoohan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato, pakasabi ka ini, giraray luminuwas pasiring sa mga Hudiyo asin ang sabi, Ako mayong nakukuhang kaso laban sa iya. Alagad, may kaugalian ka mo na ang saraw butasan ko sa indo kun Pasko. Ngunyan, buot nindo na butasan ko ang hadi kan mga Hudiyo. ngunyan nagkuraw sinda na ang sabi, Bako iyan kundi si Barabas. Si Barabas tulisan, dangan kinua ni Pilato si Jesus asin ipinahampak. Ang mga soldados man nagsalapid nin koronang tunok, ikinuro na ini sa iyang payo asin sinulutan siya nin gubing na purpura. Nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hadi kan mga Hudiyo. asin mga sampaling itinatao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato asin ang sabi sa inda, Uya, dinadara ko siya sa indo sa luwas. Tanganing maaraman nindo na mayo akong nakuwang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakokoronahan nin tunok asin nagugubingan nin porpora. Ang sabi sa inda, Uya, ang tawo. kan mahiling siya kan mga poon na padi asin kan mga tawohan, nagkurahaw sinda. Ipako sa krus! Ipako sa krus! Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala ka mo sa iya. Ipako nindo sa krus. Ta ako mayong nakukuwang dahilan sa iya. sinimbag kan mga Hudiyo, Kami igwaning lay, asin susog sa lay, dapat siyang magalan. Ulit ang ginigimo niya ang sarili na aking kan Diyos. kan madangog ni Pilato ang tataramon na ini, urog siyang natakot, luminao giraray sa pretoryo asin ang sabi kay Jesus. Sa iyong kahali, Si Jesus da isa iya nagtaong simbag, kaya ang sabi sa iya ni Pilato, dai ka sa ko magmataram. Dai mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo, asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus. nagsimbag si Jesus. Mayo ka nin anong kapangyarihan laban sa ko, kundi ang dati nang itinao sa imo hali sa itaas. Kaya ang nagpaubaya sa ko sa imo, urog kagabat ang kasaklan. Poon kaidto si Pilato nagparahinguan na mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw na ang sabi, Banwaan, kung butasan mo iyan, bako kakatuod ni Cesar. Ang gabos na minagibo sa sadiri na hadi, minatumang ki Cesar. Pakadangog kaining mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal, sa lugar na an apod Litostroton, sa Hebreo, Gabata, pag-andam, an aldaw na ito, kan Pasko, maugto na, ang sabi sa mga Hudiyo. Uya, ang sendong hade. Kaya nagkurahaw sinda. Alea, alea, ipako siya sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Ang sendong hade ipapako ko sa krus. suminimbag ang mga poon na padi. Mayo kaming hadi kundi si Cesar. Kaya ipinaubayan na lugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuadin da sa Jesus, pinapaasan ang sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgota. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiba niya duwa pa katawo, tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw. Nagsurat man nin letrero si Pilato, asin ibinugtak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus na Nazareno, ang hade kan mga Hudiyo. Ining letrero, nabasa nin dakol na Hudiyo, asin taharan ni ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus, asin nasusurat sa Hebreo, Latin sa Kagriego, kaya nagparasabi ki Pilato ang mga poon na padi kan mga Hudiyo. Bakong hadi kan mga Hudiyo ang isurat mo, kundi siya nagsabi, Hadi ako kan mga Hudiyo. Sinimbag ni Pilato, Ani isinurat ko na, isinurat ko na. ang mga soldados pakapakua sa Jesus sa krus, kinua ang mga gubing niya asin inapat na heras. Ang lambang soldado may hiras, asin ang alikboy. Ang alikboy mayo nin tinahian, kundi poon sa itaas sarong bilog na hinabol, kaya nagpasinabi-sabihan sinda. Dai tagisiun, kundi ripahan, tanganing mahiling kun mapakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan, pinagbaranga ninda ang mga gubing ko sa sainda mansana, asin ang bado ko rinipahan.
Ang mga soldados ang guminibo kaini. Nakatindog sa may krus ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina. Si Maria nakikleofa, asin si Maria Magdalena. Sa Jesus pagkailing sa ina, asin sa disipulo nakatain, itong namumuutan niya, ang sabi sa ina, Babae, uya an sa imong aki. tapos ang sabi sa disipulo, Uya an sa imong ina. Poon kan oras na ito, inako siya kan disipulo ninudok sa sadiri. Pagkatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na. Tanganing mautob ang kasuratan, ang sabi, Napapaha ako. Poon kan oras na ito, inako siya kan disipulo ninudok sa sadiri. Pagkatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na. Tanganing mautob ang kasuratan, ang sabi, May daod na nakalaag duman, panunin suka, ipinurupot ang sarong isponhang huom sa suka sa sarong isopo, asin ibinuhol sa nguso niya. Kan akuon ang suka, sa Jesus nagsabi, Tapos na. Maluhod po ang gabos. Matindog po ang gabos. Asin ihinutad ang payo, ipinaubaya niya ang espiritu, ang mga Hudiyo palibasa aldawnin pag-andam, tanganing daay mawalat sa krus ang mga hawak sa sabaf, tadakula ang aldaw kan sabat na ito, hinagad ki Pilato na bararion ang mga tulang asin halion, kaya nag-abot ang mga soldados, asin binari ang mga tulang kan enot, asin kan saro man na isinabay sa iya pagkapakuas sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadana, dai ninda siya binarian ninto lang, kundi ginarod ang sa iyang hirog, kan saro sa mga soldados, asin tolos na luminuwas dugo asin tubig. Ang nakahiling nagsasaksing totoo ang sa iyang pagsaksi, asin aram niya na totoo ang sa iyang sinabi. Tanganing kamo man magtubod, tanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan. Dai siya babarian ninto lang, asin ang saro pang kasuratan. Mahiling sinda sa tinusok ninda. Pagkatapos kaini, naghagad nin pagtugot ki Pilato si Jose na taga Arimatea, na saro man nga ng disipulos ni Jesus. Alagad hilom huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahali niya ang hawak ni Jesus, asin nagtugot si Pilato. Kaya nagduman asin hinali ang hawak. Nagduman man si Nicodemo. Itong bangging nagdalaw kay Jesus kan enot. Dara sarong halong mira asin aloe. Mga sanggatos na libra. Kinuan nila ang hawak ni Jesus asin pinatos ng lino na may mga pahamot. Susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andang paglubong. Duman sa lugar na pinakuan kay Jesus. Iguanin tatamnan. Asin sa tatamnan, igwaning bagong pansyon, na daipal linomngan ki isay man. Duman, huli taal daw itong pag-andam kan mga Hudiyo, asin huli taharanian pansyon, ibinugtak si Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ngunyan na hapon, mataong galang po kita sa banal na krus kan satong kagurangnan. We will venerate the cross of Jesus. Kay ito pong panahon, this idea would have been unthinkable. Why would you venerate the cross? Kay ito pong panahon, sa kultura kan mga Romano, ang pagpako sa krus, iyo ang saro sa mga pinakamagabat na padusa para sa mga uripon, mga pirata, asin mga kaiwal kan gobyerno. Crucifixion was one of the most disgraceful and painful methods
of execution. Ngata, paano siya ginigibo? Paano ang method kan pag-execute? Dahil ang pagpako po sa krus, sarong paagi tanganing paluway-luway na pasakitan asin gadanon ang sarong tawo. Slow death. Padusahan, kaya papahaluyon ang pagkagadan. Igwangani na mga ipinapako sa krus, na pirang aldaw ng nakabitay, da ipananggad nagagadan. Slow death. Kaya, ang padusa pong ini, sarupong simbolo nin power and control kan mga tawong nakatukaw sa posisyon. Ang mga makapangyarihan, saro ini sa mga pananakot ninda. Nagiging patanid, nagiging pananakot para sa mga tawong makakaisip na magrebelde o maggibo nin krimen. Dakula pong kasusupgan kung bako sa na dahil papakuan ka, kundi dahil bago ka ipako, ililibot ka na sa banwaan, kuro karga mo ang sadiri mong krus, kung sain ka ipapako pakatapos. Para sain, tanganing makaisi ang gabos na para kasala ka. Bago ka ipako, papasukgan ka na. Dangan, duman ka ipapako sa sarong halangkaw na lugar, kung sain matatanaw ka kan gabos, tanganing i-anunsyo na kriminal ka, saro kang kasusukgan, maraot kang tawo na dapat pangarugan. Asin ang nagagadan po sa krus, daiman piglulubong. Ang nagagadan sa krus, pinapabayaan sa nang malapa, kaunon kan mga gamgam asin mga hayop. Sisay ang makakaisip na ibayaw ang krus tanganing galangan. Who would think of venerating the cross? Alagad si Jesus, pakagadan niya po sa krus, dais siya pinabayaan na nakabitay. Kundi, ilinubong siya nin pakarhay, susog sa tradisyon nin mga Hudiyo. Nadangog ta kasubago sa pasyon, na kan mahiling nindang gada na si Jesus. Nagduman ki Pilato si Jose na taga Arimatea, dangan hinagad ang bangkay kan satong kagurangnan. Dahil nasaksihan asin namatian ninda, sindang mga yaraon duman, aram ninda na bakong ordinaryo ang mga pangyayari. Aram ninda asin namatian ninda, na bakong ordinaryong tawo ining linapastangan ninda. Kaya kan gadana, hininguwang tawan nin maninigong paggalang. Dear friends, this afternoon, we shall exalt the blessed cross. Dahil ang krus, bako na pong simbolo nin kasusukgan asin padusa. Imbes ang krus sa tuyang itinataas, inuumaw, ilinalangkaw. Itinataas ta ang nakapakong si Jesus, tanganing mahiling kan gabos na mga tao. Bako dahil kriminal siya, kundi tanganing mahiling kan bilog na kinakban na nagsakripisyo ang Diyos para sa tao. Ang krus, simbolo ng ngunyan, bako nin kasusupgan, kundi nin tunay na pagkamuot na tattaong magdusay kan sa diri para sa namumuktan. Asin bago tapo malingawan, nalambang pagtanaw tapo sa krus, day kita makalingaw na igwang importanteng figura na nakatindog sa pamitisan kan krus. Yaon si ina, si Santa Maria, ina ni Jesus, asin sa satuya man na ina. Ini ang rason kung nataan prosesyon pag Biyernes Santo, igwang duwang sentro na iyo ang hinihiling, enot ang Santo Entierro, ang gadan na si Jesus, asin ikaduwa si Maria. Yaon sindang duwa pirmi sa hudyan kan prosesyon. Sabi kan sarong awit sa Latin, Stabat Mater Dolorosa,
Yuxta crucem lacrimosa. Bud sabihon, mantang nagmumundo daa asin naghihibi si Maria, haranido man sa krus, sa taid kan aki niyang naghihingagdan, an sa iyang disposisyon, an sa iyang posisyon, nakatindog. Stabat Mater, the mother stands. Mary stands courageously at the foot of the cross. Kita po siguro kung mahiling tan sa tuyang aki na naghihingagdan, baad day kita nakatindog. Si Maria, dahil siya nagtutukaw sa maluyang buot, dahil siya naglulupasay, asin nagpapadara sa gabat kan kamunduan niya, dahil siya nagtatago o nagdudulag sa kulog kan kagadanan. Imbis, ano pong ginigibo ni Maria? Stabat Mater. Nakatindog ang ina. Nagtatangad siya sa aki niya, nagsasarig, naglalaom, pinapakusog kan grasya ng Diyos. Totoo, nakakamati siya nin pagtio, sisay man na ina, anday makakamati. Alagad may isog buot. Puon sa pagbareta kan anghel sa iya, kan daraga pa si Maria, sagkod na makaabot siya sa pamitisan kan krus. Tinutukdoan po kita ni Santa Maria kung paano ang maging dayupot na disipulo. Mary teaches us how to be faithful to Jesus. Opo, kagurangnan, mangyari sa ko, susog sa tataramon mo. Opo, kagurangnan, sagkod sa oras nin kagadanan, iibahan ta ka, matindog ako sa pamitisan kan sa imong krus. Kaya hagadong tangon yan ang mga pamibi ni ina, Mater Dolorosa. Hagadong taan pamibi niya, tanganing makaarog man kita sa iya sa pagkamatinao asin kaisugan nin buot. Makatindog po lugod kita sa taid ni Maria, tanganing rangahon tasya, tanganing makihiras kita sa pagsakit niya, tanganing kita man magtangad sa krus, asin makinabang sa kapangganahan, kan pagkamuot na nakapako sa krus. Matindog po kita. Idulot ta ang mga pamibi kan sa tuyang banwaan. Para sa banal na simbahan, mamibi kita urog na namumutan kong mga tugang para sa banal na simbahan kan Diyos, tanganing magkanigong patuninongon kan sa tuyang Diyos asin kagurangnan, pagsararoon asin bantayan sa bilog na kinaban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong, asin tiwasay na magmuraway sa Diyos amang makakamhan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagpahayag ki Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon. Bantayi ang mga gibo kan sa imong pagkaherak, tanganingan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, magdanay sa masarig na pagtubod, sa pagmidbid kan sa imong ngaran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Para sa Santo Papa, ipamiibiitaan sa tong urog kabanal na Santo Papa Francisco, tanganing ang satong Dios asin kagurangnan na nagpili sa iya sa ordenin pagkaobispo, bantayan siyang ligtas asin daing kamatean para sa iyang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan kan Dios. Maluhod kita.
Matindog kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, na sa imong pagbuot, ang gabos na tugdas, kaugaying hilngaan sa mong mga pamibi, asin sa imong karahayan, at amana ang Santo Papa na pinili para sa mo, tanganing sa irarong kay niman sanang Santo Papa, ika nakagtugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan na magtalubo sa biyaya, hulikan sa indang pagtubod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden, asin kasapi inin mga paratubod, ipamiibi taman an satong obispo, si Joel, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwaan nin mga paratubod. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, ang bilog na hawak kan simbahan, pinapabanal asin sinasangkuban kan sa imong espiritu. Himatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos mainbod na maglingkod sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga katikuminado, ipamibi taman ang satong mga katikuminado, nabuksan kan satong Dios asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang puso, asin ang tata nin pagkahera kan Dios. Tanganing, pakaakoa kan kapatawadan sa gabos na kasalan, huli kan tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda si Jesucristo sa tong kagurangnan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, danay mong pinapadakul an sa imong simbahan, hulikan mga bagong kasapi, pataluboa ang pagtubod asin pakasabot kan mga katekuminado, tanganing namundag liwat sa tubig asin bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa pagkasararo nin mga Kristiyano, ipamibi taman ang gabos niya tong tugang na nagtutubot ki Kristo, tanganin ang satong Dios asin kagurangnan, papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na pagsaroroon asin bantayan sa saiyang sarong simbahan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalagalag, asin binabantayan ang mga tinipon. Kaugaying hilngaan aripumpon kan sa imong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan nin pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan nin pagkamuot.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga Hudiyo, ipamibitaman ang mga Hudiyo na enot na kinaolay kan kagurangnan sa tuyang Diyos, tanganing warasan niya sinda na magtalubo sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbudan sa iyang tipan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, nanuga ka ki Abraham asin sa iyang kapagarakian, kaheraking himatea ang mga pamibikan sa imong simbahan, tanganing ang banwaan na enot na sinadiri, magkanigong makaabot sa kapanoan nin pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga daing nagtutubod ki Kristo, ipamibitaman ang mga daing nagtutubod ki Kristo, tanganing naliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalanin kaligtasan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, itugot mo sa mga daing nagtutubod ki Kristo, na naglalakaw sa atubang mo na may marhay na buot, na makuanindaan katotoohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamuot, asin naghihinguwa sa urog na pakasabot, kan misteryo nin sa imong buhay, maging urog na mainbod na mga saksi, kan pagkamuot mo sa kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga daing nagtutubod sa Diyos, ipamibitaman ang mga daing naglilibig sa Diyos, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigo sindang makaabot sa Diyos man sana. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, linalang mo ang gabus na tawo, na danay na magsiyasat sa pagmaot sa imo, asin magpahingalo kun mako akana, warasan namimibi kami, na sa tahaw nin anuman na maraot na kaulangan, ang gabos na nakakamate kan mga tanda nin sa imong kabuotan, asin kan saksi nin mga marhay na gibo, kan mga nagtutubod sa imo, magugmang magpahayag nin pagtubod sa imo, sarong Dios na totoo, asin ama kan sa samuyang lahi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga namamahala kan banwaan, ipamibitaman ang gabos na namamahala kan banwaan, tanganing ang satong Diyos asin kagurangnan, pasunodon ang sa indang isip asin puso, sosog sa iyang kabutan, pasiring sa tunay na katuninongan asin katalingkasan nin gabos. Maluhod kita.
Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, yaon sa kamot mo an mga puso nin tawo, asinan mga kadapatan nin mga banwaan. Kaugaying hilnga sinda na namamahala sa mo na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, an kauswagan nin katawuhan, an kapusogan nin katuninongan, asinan katalingkasan nin relihiyon, magdanay hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga nasa kahorasaan, mamiibi kita na momotan kong mga tugang sa Diyos amang makakamhan, nalimigan niya ang kinaaban sa gabos na kaputikan, haleon ang kahilangan, ulangon ang gutom, buksan ang mga kulungan, patudon ang mga tanikala, likayan sa katibadaan ang mga nasa dalan, papulion ang mga naglalakbay, tauwanin kaumayan ang mga naghehelang, asin kaligtasan ang mga naghihinagdan. Maluhod kita. Matindog kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, rangan nin mga nagmumundo, kusog nin mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo an mga pamibi nin mga nagkukurahaw, sa tahaw nin anuman nakahurasaan, tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos, mag-ugma sa pagkaherap mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An ikaduwang kabtang, pagsamba kan banal na krus. Sa balang pagbayaw kan banal na krus, an pade, maawit kan uya an kahoy kan krus, kung sain binitay ang kaligtasan kan kinaaban, asin ang gabos, masimbag o makanta kan madya, magsaramba kita. Maluhod po ang gabos. Uyaan kahoy kan krus, kung sain binitayan kaligtasan kan kinaban. Madya magsaramba kita. Uyaan kahoy kan krus, kung sain binitayan kaligtasan kan kinaban. Madya magsaramba kita. Uyaan kahoy kan krus, kung sain binitayan kaligtasan kan kinaban. Madya magsaramba kita. Matukaw po ang gabos. Sa parting ini, mataong galang po kita sa banal na krus. Mapila po kita nin sarong linya sana digdi sa tahaw siring kan pagkomunyon, dangan pwede pong maghadok, magkapot sa krus, magtaong galang
Pero tanganing dai po kita mahaloy, mantang nakapila po kita, an sa indong pamitbion na. Tanganing pag-abot digdi sa inutan, makaputlang o mahadok, dangan sumasunod na po sa pila. Punan ta po ang pagsamba, mainot po kami ng mga padi, sunod ang mga ministro, dangan kamo po.
Ang ikatulong kabtang, ang banal na komunyon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa imuan sa mga kabanakon
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bilang magkairibahan sa dalan kan krus, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo at maubang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi at sa kanyang saliri sa pamilisan at sa inyong andal. Nakikisusumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamunting padi na minaatang at sa inyong mamurawayan na agin sa banal na misa. Inaatang ko sa iyong salita,
Sa oras ng pagpanaw, tawagin mo ako. Hayaan mo ako, papalapit sa'yo, kasama ng mga bato. Ikaw ay pupurihin ko. Mamikbi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbago sa mo, hulikan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo, papagdanaya sa mo, ang gawi kan sa imong pagkaherak, tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryong ini, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa halipot na panahon. Salamat po sa indo gabos, sa indong presensya, ngunya na hapon. Salamat man sa paglingkod kan sa tuyang mga liturgical ministers, sa bilog pong Parish Commission on Worship, sa pamamayon ni Tita Arlene, gabus po na nagpreparar para sa selebrasyon ngunya na hapon, asin nagpipreparar para sa pagtapos kan sa tuyang mga selebrasyon sa Semana Santa. Thank you man po sa satuyang nasa online community nagsasabay sa tuya ngunyan. Giraray siring kan sinabi kaso hapon, ikaduwang parte pa sa na po ini kan triduum, sa aga pa matatapos. Kaya ining misa tapo ngunya, aning selebrasyon tangunyan, tabako man bilog na misa, ining selebrasyon tapo ngunyan, siring na dait pinuunan sa pagpanguros, daiman po tinatapos sa bendisyon, matapos ang triduum sa aga. Kaya mapadagos pa po kita, imbitado po kamo sa agang banggi, alas 8 po ang satuyang Bihilya Pascual. Ini po ang pinakahalangkaw na Bihilya, pinakahalangkaw na Santa Misa kan simbahan. Mas halangkaw po ini kesa Pasko nin pagkabuhay liwat. This is more important than Christmas. Kaya kung igwa po kamong aldaw na dai dapat mamiss, iyo ang Domingong ini. Kapag nakapagsimba po kamo sa agang banggi, dai na po kaipuhan magsimba sa Domingo. Kaya kung maaratindir po sa agang banggi, mapuon po kita alas 8. Ang dadarahon po kandila dahil mapanibago kita kan sa tuyang baptismal promises. Dangan kung mapili kamo nin babadoon, magbado po nin puti, dahil iyo ang kulay kan bunyag. Kung masirimbaman po ang sa indong mga kapamilya, kamidbid on Sunday, pwede man pong magputi, saka magdaranin kandila, magbado nin puti, dangan magdaranin kandila, tangani po na ang renewal man nin bunyag, makahulugan para sa tuya gabos. Ang schedule po para sa Domingo, mapuon kita alas 5 para sa salubong o encuentro procession. Susundan po iyan kan enot na misa at 5:30. Dahil po kaiyan, dai kita kan nakatudantang 6:30 na misa. Ang masunod pong misa, alas 8 na. Utrohon ko po, ang prosesyon, salubong procession sa Domingo is 5 o'clock with the Mass at 5:30, followed by the 8 o'clock Mass. Dangan, the rest of the schedule po pag Domingo. Tindog na po kita. Pagkatapos po kaining bendisyon, masilensyo po kitang matapos kan selebrasyon.
pakiduko an mga payo para sa bendisyon. Kagurangnan namimibi kami para sa imong banwaan, na nagrumdum kan pagkagadan kan sa imong aki, sa paglaom kan sa iyang pagkabuhay liwat. Maghilig ang nagsusupay na bendisyon, magdatong ang kapatawadan, ikawaras ang ranga, magtalubo ang banal na pagtubod, asin magkusog ang danay na pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Silensyo po kitang matapos kan selebrasyon.